Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Umay ka no agbakasyon ni Roni aka anak akbanang. Sa anak pa'y anagwin. Kinunak nga ipakadak pa'y kin kano kayat mau. Ayos lang mo't kanyak nga umay agbakasyon dagiti kakaanakam. Basta lakit di saan da nga agaramid iti pakaibaba inam nga angkel da. Ken amuda ko matitumulong iti trabaho dito unag ti balay. Saan kat apapakpakandalaan? Sige taawagak. Ibagak. Ken ibagam mutan ang mangala itinatengda. Komporme no anya ti maala na anateng. Sige dungaw, ibagak. Sige, agrubwat kan, takayat mat ni Antim nga umay kaagbakasyon. Basta di ka agar aramid iti kalukwan. Ken tulungan ni Antim nga agtrabaho. Nalawag. Unangkel, agyaman na ka. Alang nga raod, agrubwata ka. Mangala ka kano iti nateng. Anya natin nga yangkay. Uray kumporme na. Ado tinagduduma natin dito ko yangkay. Mangala ka iti kabailam nga awitin. Ronay, nagadumot tentoy natin nga insangpet mo. Kunamot ngamin niyang kail, amang alak iti kabala kabagkatain, o di nangala ako niti kalalingan na. Ay, saan tayo ama sida amin dagitoy? Inak ikan ni Marituyang. Ken si kaman langan ti ibaon ko, amapan iti istor ni Marikwanan. Ikam itinateng ti kaanakan na nga agbambantay iti istor na. Makiamam mo kamutan iti kaanakan na. Ha? Sige ante, among problema. Sa dino day tang istoraya. Surutem lang day taadalan. Jay umuna masungad mo nga istor, isonday jay. Ay, nangan kagaya man. Saan pa nga ro, ante? Ay, mangan kapay nga road sa kamapan. Ingka ijay kusina, tamakaamukan nga gao iti kanam. Sige, tamapan akon iti ayan ni Marituyang. Wan ante. Nangalaam ka dagitoy anateng maribanang. Insangput jay kaanakan ni Inteng. Nagaduti insangput na. Isuan nalagip ka nga ikan. Ay kat agyaman na kamaray. Ay, awan anyaman na, Maray. Ay, kasla awan mo't ni Badong? Adda na panan na maray. Ay anya ngay mo ti aramiden di ka anakam dito'y lugar tayaw. Agbakasyon ka na. Asino day ta kaanakan nila kay mo? Ni Runay. Damo na laeng ti umay ditoy. Bareng no nasingpet ka nagagat. Tano na sa daut, ay, pagawidak adi na oras. Dahito mo ti kaunan nga istora na danon ka. Agdamagak man di tagbambantay ti istor. Adeng, dahito ka di ti istor ni Nana Kwanang. Wan, ngam awan ni Auntie Kwanang. Nagbakasyon. Siyak ti pinagbantay na. Asino ka? Apay asap sa pulam ti istor ni Auntie Kwanang. Siya gahim ni Ronnie. Kanakandak dang kalinteng ka ng tibanang. Itid ko gahim dagiti anatang, oh. Apay dagito yan atang. Ipadawat ko kin ka, Tasan mi mat ama sida amin. Awata mo dito nakaplastiko. Libre daytoy. Win nga road. Binaunak ni Antimanang itid ko kin ka dagito, uy. Anya gaya man tinagan mo? Siyak gayam ni Rosal. Nagpintas mo tan tinagan mo? Kasmut la iti kinapintas mo. At damod gayam bulbulat sing mo anya. Ay awan bulbulat singko. Agpaiso ti bagbagat. Ay kat, agyamanak nga rod No, napintas ti panagkitam kanyak. Siyak ngay. Gwapo ka di mo ti panagkitam kanyak, Hawan mo, nagwapo ka. Ha? Nang runa no, kanayon nak nga ikan iti libre si daag. Agmay-maysa ka dito balay ni Antem. Una. Apay ka di adamdamagam. At ang samot da ko sa panggap mo. Ay, awamot. Damdamagak lang. Tapno amok no pangmano at tao ti ipadigok no umayak agpadigo iti masida. Kasta gayam. No kasta, ipay-paysum ti umay agpadigo? Unmot
Naluto ko to'y adobo ang manok asidamay. Day to laaggaon ti aramidak inton sumangpet ni Inteng. Nagbanglo mo ti masaysay upuan tay. Ay, tisidaan tayo alinutok, timaang angot wano masaysay up mo. Anya ka diti sidaan tayo antay? Adobo ang manok nga da patatas na. Wow, nagimas na antay. Kat, nakasakdukan, Una antay, napunon amin adram. nasaya at mat. Urayan talaangan ni uncle mo, tamangan tayon. Mapan ko pa'y ituloy, jagang gansilyo dita silid. Sige antay. Sige. Bawahasak man tinloto ni Antibanang. Tamapan ko man ikan ni Rosal iti sidain na. Saan mo't siguro amadlaw ni Ante anak kurangan? Tabasit lang mo ti alaat? Ursunadak namin da dya babae kat. Type ko ti beauty na. Nagbanglo maganda ito'y. Sikatin ang luto. Wan, naimas da ita. Buya na langan kat na imas. Agyaman ha. Pinaypay sumutantin may nagpadigo. No laki dita naimas ti sidain may, o may kalat na padiguan. Ang mga no agungat ni Antim. Napay ko mga agungot ngay. Imbis asi daw nyo, o may mamutan ipadpadigo kanya. Manumat lang ngay ti sidaam. Agmay may sakamat. Amo na ngay may nakpadiguan. Saan? Diyak yung baga. Amangan nga no saan na kayat nga agaramak. Apay, asino aya ti ar ma'am? Sika. Agar-aram ka ka din? Awan mo't imbagbagam nga agaram ka. Ibagak pa'y ko maita. Iso matlagayam nga umay nakikan iti sidaog, ta agaram ka gayam. Napanan ni Runay. At dalaang matitay ditoy. Ang awan matan. Agaukan ta mabisi na kaon. Ala, ito gaw mon dita tagaw akon. Kaslabi masit matoy inlutok. Ay nangangatan ni Runay. Saan pa yan nga nantay? Anda ka gayaman. Nagapuam. Nagpagnapagnak lang dita kalsada, angkal. Ala, umay ka ta mangantayon. Uwan, angkal. Ala, kanayon nakmatan nga ikan iti sidaog. Kababain pa yun. Awan parikot, Rosal. Basit labanag dayta. Kumusta gaya man nga iti dardarirag ko apan nagayat ko ken ka? Anta ka di mo't lang namnamak? Ti parikot ita. Ada ka di trabahom. Agar-aram ka, ngam awan mo trabahom. Awan pa ita. Nusong batan nak. Agbiro kak iti trabaho. Nas ka nga agsapol ka iti trabahom. Iti kasta, saan to nga agbisin, ti bangunam a pamilya. Amok at ititin mo kanyak amasida, kat ni uncle mo nga inteng, ti gumatgatang. Apay day ta manok ba daw? Nangalaam. Ginatang ka. Naglukmag ang manok. Bulos ka nung amay ni so naglukmag. Ipagod ko iti makalawas sa tanto si dain. Tamno sigurado ang madalusan ti bagis na. Ay na, nagaduka nga tanti karnina. Ay kat talaga nga adu pasensya ka. Tada ito lang ti kabaila ka partyan. Into nag-birthday ka. Ay wunan niya. Nalipatak pa'y kit din ang birthday gayam into numayalawas. Kita nalipatan pa yan. Dinto na siya. Kahit saan ko ang malipilipatan ti birthday. Kasanaw kat bumakit manmat nga minin da taaw. Kita niya nga ron ngay. Tinapatay guray bakit kanila kaitan. Agin inayat talata. Ay katun aba daong. Uray anya pa'y ti mapaspasama. Ay ayatin kalata aging gating ka na. Kastak matking ka. Tuya. Ay, nakaluto akon iti pangaldawan. Ang idulin ko to'y linutok. Erwar ko inton adan ni Inteng. Madlaw ko akanayon ang mababawasan ti lutlutwak amasida. Amok ani Rune timang bawbawas.
Dito'y lunchbox nga ikargak. Tapno saan ang makita ni Ronay. Awan matinluto ni Antibanang ama sida. Anya nga ititid ko kini Rosal. Ama ano sana kasungbatan no awan maitid ko asidana. Nya iti aramidak. Amukon. Adda nakitak anak kabaod ang manok iti likod ti balay ti karoba may. Takawak da di manok. Parcek to ije balay darusa. Ay, adaymet ko ang manok, Rosal. Nagdakala manok. Ha? Dito yo. Mabaling ka di adito balay yun ti pang parcak. Duata amang sida. Anya? Apay ngay adito'y kang agparte. Apay asaan nga iti balay daan ti mabanang. Tapno duata lang agsida iti dito ang manok. Nangalami ti dayta ang manok. Isuman ti intang dandakan niya. Napanak na kipurdiya. Ay, kasta ka di. Apay ngay asaan mo nga ikandaan tim kan angkel mo nga inteng. Nagimot matlang ni Antibanang. Ilimang na ti linuto na masida. Kasta? Uy, imimutan na ko nantay. Iso nga imutak mat ida. Ala nga rod. Mapan kan iti kusina tapartsyam dayta ang manok. Mapan ko ikante ka ng timanok. Tapno saan na kumutaw. Na, hapay ngay. Awan mo tay manok dito nang ipagudak. Ay, naglukan. Sino nga tinangala? Tuyang! Tuyang! Apay aya, aginin nawa. Umay ka man 5-8 di tay. Apay aya. Ay, awan mo tay manok ngayon pagod ko di tay. Ang mga no nakabulaws. Imposible mo ta makabulos Kit naglagda di talay ngayon usarkaw. Pati di talay, kit awan di tay. Inaraman na siguro ngayon nala. Sino kumangay ti mangala? Dahil tangarod kahit ti saludsan. Kumatangak man iti sibuyas kung kamatis, basang. Mabit lang, tata. Ne, handa mo dito'y tuy tali ti manok ka. Hapay nga handa dito'y dayto'y atalay. Ha? Dayta jay taliti manok nga intang dandakano ka ni Ronnie, tata. Runay. Sino ang runay? Jay ka anakan ni parenteng. Wan, tata. Ada jay kusina. Parpartyan na jay manok nga intang dandakano ken kuana. Da kayo ka diti nang itangdan iti day jay ang manok, tata? Anya nga intangdan. Tinakaw na jay manok ka, ang nakapagod jay likod ti balay may. Anya? No kasta? Saan nyo nga intang danday jay ken kuana? Ay sa, tinakaw na ti manok ko, apartyak inton birthday ko man ituyang kaw. Anya? Ay pasensya kan aparay ta jak amuday tanga inaramid ti ka anakak. Inalak amin di karne ti manok paray. Erif kulatan. Kunak ngamin na partik jay inton birthday ni tuyang. Ay wala tako ko mo da ja manok. Awan mo ilang kwarta nga ibayad ko tawan mo ti sweldaw. Nagloko jay akan nakamon. Ipasubo na kamay. Ay, huwag nga raw. Ay, kaguran iba ng tikasta. Iso, pagawid akon. Wen paray, pagawidam latan. Ta mga no agaramid manan iti kalukuan. Ay, saan ka di ang nagtungtong tasakbay nga imay ka ditoy? Ay, wanang kal. Anyat inaramin mo. Kuang amin. Kapaya nagaramid ka iti pakaibabainak, Kaya't kung amin nasungbatan nak ni Rosal ang kal. Awan maisagot ko. Sisuan ang panunot ko at takawan di manok ang nakabaod. Ay, sungbatan na ka? Babayan iti panangisagot mo iti tinakaw, kasta? Kunak ano sana mamo na tinakaw ko na jay. Saan mo ka di nga mo abasal, tiyagtakaw? Amo, angkal. Siya ka nagtakaw. Sorry, angkal. Ay, di nakmaala iti suri-suri. Agawid ka ni balayaw. Diyak kaya't ti ka anakan ngagtatakaw. Ang angkal, kaya't ko pa itiagyan dito balayaw. Kaya't ko makita nga inaldaw ni Rosal. Ay, agbirok ka pa nga umuna iti trabaham sa kaagaram. Tapno di mo taktakawon ti isagsagot mo iti babae. Nawatam. Ay, wanang kal. Ala, agrobot kan. Agawid ka, itamit lang.
ngamin, Ronnie. Tung palam ti balakad ni angkel mo ang kapitan. Sakbay nga agaram ka, agbirok ka pa'y nga umuna iti trabaho. Ala, sigay! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman nga may, iting kay panagdangan.